Helo, heddi dwi'n mynd i ddangos i chi sut i gwehyddu darn o ffabric o gytre. Bydd angen gwlân, pren mesur, beiro, nodwydd trwchus a cardfwrdd. Felly, yn gyntaf, bydd angen gweithio popeth mas o'r ffordd. Felly ni'n mynd i dechrau gyda'r cardfwrdd mawr ac i ni jyst yn mynd i marcio allan pob centimetr. Felly dyma ni. Allwch chi wneud y llinellau yn fwy agos os hoffech chi, fel bod y ffabric yn mwy dyn. Ac yna yr un peth ar y gwaelod. Nawr, bydd angen torri mewn i'r cardfwrdd. Bydd hwn yn dala y gwlân yn dyn tra bod ni'n gwehyddu. Yr un peth ar y ochr arall. Dyna ni. Nawr, mae angen rhoi'r gwlân neu cordyn, beth bynnag sydd gyda chi, trwy i dechrau off y darn. Felly, ni'n mynd i rhoi yr edau mewn fel bod yn dyn, fel la, ac ar y ochr arall. A wedyn clymu y cefn. Mae angen i rhain fod yn rili dyn i dal y ffabric yn dyn. Ac yna, dyn ni jyst yn mynd i fynd o amgylch cardfwrdd. Bydd angen defnyddio gwlân neu cordyn eitha cryf i'r darn yma, achos hwn sydd yn mynd i dal y ffabric i gyd at ei gilydd.
yn siŵr bod e'n really dyn. Dyma ni ar y diwedd. Torri'r cordyn a clymu fe'n dyn i'r llinyn drws nesaf. Dyma ni. Felly wedyn, bydd angen 2 pishyn o cardfwrdd denau ac bydd rhain yn helpu dal y cordyn i fyny i wneud yn haws i chi gwehyddu trwy'r y dafedd. Mae angen gwthio nhw'n ôl yn dyn. Peidiwch becso os bod y cardfwrdd yn plygu. Mae'n jyst yn meddwl bod yr dafedd yn really dyn sydd yn gret. A wedyn, ni'n barod i gwehyddu. Felly, dwi'n mynd i ddechrau off gyda edau pinc, llachar. Dwi'n mynd i defnyddio nodwydd trwchus iawn. Felly, bydd angen mynd o dan yr un gyntaf dros yr un nesaf, o dan dros, o dan dros, o dan dros. Tan bod ni'n cyrraedd y diwedd. Dyma ni, a wedyn ni'n tynnu'r cordyn trwyddo. A dyna ni, yr un gyntaf wedi gwneud. Wedyn, ni'n mynd i fynd wneud y gwrth-erbyn drwy hyn. Felly, mae hwnna'n mynd o dano, felly ni'n mynd dros e trwy hyn. A wneud yr un peth tan bod ni'n cyrraedd y diwedd eto. Tynnu fe trwyddo, yn daclus, a dyna ni. A gwthio fe nôl gyda'ch bysedd wedyn. Allwch chi cario mlaen am ychydig. Dwi fel arfer yn defnyddio'r un edafedd am tua 6 rhes fel bod y dechrau yn really dyn, ac wedyn allwch chi newid eich gwlân neu cordyn neu beth bynnag sydd gyda chi. Felly ni'n mynd to, lan a lawr.
A dyna ni. Felly dyma ni wedi gorffen. Allwch chi defnyddio unrhyw lliwiau chi moyn, neu allwch chi iwso defnydd neu dail. Allwch chi ychwanegu pethau ar ei bennau. Felly dwi'n mynd i ddangos i chi nawr sut i tacluso'r diwedd a sut i troi mewn i ffabric, neu allwch chi rhoi o lan ar y wal wedyn. Felly, anta ni. So ni'n mynd i troi rownd i'r cefn a ni'n mynd i torri hyd y canol. Ac wedyn ni'n mynd i tynnu nhw'n ofalus iawn allan o'r ac yr un peth i'r ochr arall. Dyma hi. Allwch chi defnyddio hwn eto wedyn os hoffech chi gwneud y to. Iawn. Felly, gyda'r dafedd sydd yn sbar o'r cefn, mae yna opsiwn i clymu nhw. Felly, dwi yn mynd i cael gafel yn 2 a gwneud cwlwm. Peidiwch wneud yn rhy dyn, ond ddim yn rhy slac chwaith. Felly fi'n mynd i wneud knot dwbl, a bydd hwnna yn cadw y ffabric yn ei le. Yna, dwi'n mynd i wneud knot arall, fel hyn. A bydd hwnna yn aros fel y diwedd. Allwch chi torri fe i hyd pa bynnag chi moyn wedyn. Felly eto, knot dwbl. A dyna ni. Ffabric wedi gwehyddu a llaw. Mae'n ffordd rili syml iawn o creu ffabric adre gyda cynlleiad o adnoddau. Gobeithio bod chi wedi mwynhau.